Lasi kadokave tame, isi aparty ke kechekroi angthek kadokave tame Richard pen. APHLC long live. Long live, long live. Slogan hang, slogan hang det no. Slogan hang det no. Kali hala, hala mic. Sixth Schedule parta nama. Sixth Schedule parta nama. J I Kathar si paving nama. J I Kathar si paving nama. APHLC pehai nama. APHLC pehai nama. Kaprek longle ti. Kaprek longle ti. Sixth Schedule parta nama. Sixth Schedule parta nama. J I Kathar si paving nama. J I Kathar si paving nama. APHLC pangtang nama. APHLC pangtang nama. Sixth Schedule ajakong pangtang nama. Sixth Schedule ajakong pangtang nama. APHLC pangtang nama. Delhi lapen Lok Sabha ta deng-etlo Servan ke. Non Lok Sabha alongsi non dolo. Pepass pechot anatlo. Jongsi dak pen padikdar dunde, pahingno dunde te, piri Servan kep nangne pu pudunde te hedi ilitum aphan nangpipo. Servan kep ta dopo, rong asar ta dopo, burutemen ta dopo, pen ke phumen phulok akeleng, phumen phulok akibi, hemai akong, hemai akibi, ajat an ta doreppo, lapen ke kleng sarpo, klengdun jat ta doreppo. Di. Lapen ke itum arecho, itum pinpomar an ta do-etpo anke, virvelo itum apot. Lahelo panchayat akam keklem. Non nelitum ke election ta haihelang nelitum ke. Kehai an ke-un an akam klemlo, non ha parliament along pele-etlo. Hala MP election kehai atum abangke pele ta thekthe halatum abangke. Lasonlo, lapen pi lo. Ilitum, nelitum pulo, pisi nelitum kethan varen, monit atum aphan. Dak kepu lahelo, kachini helo, kachini ke jakong. Kachini ke jakong. Kopi apotsi kachini ke jakong? Athema chinidet lote itum aphan nang-ingchek lap tahai he. Police atum ba magistrate atum seta. Itum aron chinidet lote. Arnisi, lahelo Assam Police Law. Di Assam Law, police atum aron lahelo. Ladak section 46 along, 47 along dak pulo. Section 47 along, kopi pisi police keklem nangji ma, ladak toklo. Ilitum asi, ilitum APHLC a-member inut abang police alangliphan ingcheklo. Amat alangli chinidet laso alam. Amat SP along dam amat hala police aphan ako pangchek thu laplap amat fine pipi, papipi nangkok. Di jakong lo ke lake ante. Kachini apotlo ke di. Lahelo kachini helo jakong. Lasi nelitum kapachini aphan loksi itum keklem. Lapen eson alam dothulang. Laheihui ke ningjeji pulote hedi dingpik ya binong ke. Ghonta pho throk bak ta nangkokji. Aba arnisi leke unji ta kali. Arni chethan chethan nangji lake. Accha. Ilitum Sixth Schedule, ilitum amonit ong-e varetlo. 1951 aningkan, ilitum Karbi atum pharo angbong 68 do Karbi atum det. Pharo monit bang pharo angbong bang 68 ke Karbi atum. Lapen ke inglong arat atum an pangrum-et lote bang 96 do ilitum. Pharo angbong. Keche atum bang phlivet. Halaso ahut bang phlivet ahut ning nangdodunnon. Non na la neli kaningje thapo le, nanglitum hala mobile phone along ta theklongji lang. Mobile phone along ta dolang. Pharo angbong pen bang phlivet Keche atum. Keche mane Bongali, Bihari laheihui atum. Bang phlivet. Bongali ke avedet arokom halaso ahut. Anke kopilo kecheplang. Ilitum aphan monit akhei nangpijumbom, nangpijumbom. Nangkapijum kecheng ke hedi, dacha. Anke bang 1951 aningkan ke lalo, nangke 2011 aningkan. 2011 aningkan, piyol along pilo klen, census along pilo eklang. Pharo angbong pen Karbi atum 44 vetlo, nonke. 43, dei. Pharo angbong pen 43 vetlo, nonke Karbi atum. Lapen ke inglong arat pen pangrum-et lote, pharo angbong pen 55 vet, itum. 96 pen 55 vetlo nangsun-etlo. Mathatha. Jongsi Karbi Anglong pu lake pubomji te hedi, aron ateng, law of natural justice pu aron ateng pen ke, ilitum ong-e nei sita, pharo angbong 51 do nangji. Bang pharo, Karbi Anglong pu puji pulo tangte. Bang pharo angbong pen ong-e nei sita 51 do nangji. Nonke 43 vetlo. Tar mane Karbi Anglong kalilo. Yo, alam ke. Sodak alam. Lasi phak-ok thanni akam kali lake. Ya. Mo, kesung binong lake. Non itum rembom rembomlo. Lasi la hile otkre atum ta, dei. Hile otkre atum alanglitum ke keklemji ke aning hanglo. Seta laso BJP atum papeklem longledetlo alanglitum aphan. Alanglitum a-charter of demand anta hedi. Alanglitum a-charter of demand ta haladak Delhi kachingvai along langledetlo. Charter of demand ka, charter of demand pa ke hedi, lo ketok pen hala government aphan kipidam heli. Netum la, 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 la nangji pu hedi. Autonomous state ta nangji, la ta nangji, la ta nangji pu he. Sixth Schedule pangtang nangji pu alai hui ketok hedi. KPLT mane ne atum ketok. Hala government ke lang ta langledetlo. Alai hui. La BJP atum lo klem. Anke ilitum a-CM, EM atum si kipudun nangji apotlo, langpitha he sir pu nangji apotlo. Alanglitum ningjedun tahai hedetlo. Bialing rinon sir bo pudun thuronglo. Anke nonke ilitum lahelo itum adet kevir. Anke itum komantu pensi itum amuluk ke-ong-e varet kachik kecheng. 521 aningkan malom pen. 521 aningkan. Dei. Non ningkan 500 aphrang pen Karbi atum aphai jumbomlo. Kijumbom athe ke hedi, itum aphan akur nanglar-et, Ohomia atum, Assamese atum, Brahmin atum, mane ni atum hedi, ilitum aphan akur nanglar, Songkordev atum.